Les gars, c'est comment? J'espère que vous allez bien. Moi, ça va quand même tout. Ghetto était à Défalé hier. Je pense qu'il avait un concert à Défalé. Défalé, c'est carré window, Donc voilà, dans la voiture, en allant, il a fait un live pour bien expliquer, pour bien parler de ce qui se passe, tu vois. La façon dont les gens sont en train de dramatiser. Les gens sont en train de dire, à tous les ou bien que Ghetto est en train de chasser des gens, en train de bloquer des gens et tout. Ghetto a fait un live pour parler de ses principes. Aïe, c'est lui qui a créé son groupe, non? C'est lui qui a créé sa team. Donc, il a ses principes. Donc, il a fait un live pour parler de ses principes. Si tu veux rentrer dans Banou, déjà que, voilà, bien, on va voir. Donc, on va, tu as suivi les règles. Et il a dit comme quoi, lui, ses fans font des sons, ses fans font des vidéos plutôt sur les sons des autres artistes. Et que quand lui, il sort des sons, fans artiste. Donc, c'est pour ça que lui, il dit, bon, c'est ça logique. C'est ça logique. C'est le fait que Eoubo, Atiglini, je sais pas trop. Eux, ils font pas de vidéos sur les sons de Ghetto et Donadinho, tu vois. Donc, eh c'est fini quoi. Donc ça, c'est le principe. On va tous regarder la vidéo, on va tous regarder le live de Ghetto. Et voilà, hein. L'affaire continue. On va attaquer la nouvelle semaine avec l'affaire ci. Question. C'est ma image, je business quoi. Donc pour nous manger, minjila odo. Il a jamais devant namika. Mi va odo aller travailler. On m'y fan me fan na ya. Ameke yenyi fan na ne va na ga. Ma na ga leko. Enyere ka on enyere ka enyi artiste que mi le lo. Avec quoi na mika sa. Mi baba gbo la gbanu na mi mi la gbo. On voit la vidéo, mais les filles l'ont vu encore ça, il y a de quoi couper ça. Il va prendre quoi? On a banane ignoré. Va clever, baba clever tolo. Clever. Oh clever. Et toi clever le fou parce que agbeto autant de place ben là quoi. Nous ben la vidéo là elle a deux d'état. Ben que tu me sunde ma. Oui, a khoti pela si wa. De pento ji ya khala si. Ya khati fili ko. On ton. Amoko pato gbona. Amoko mijo. Eh, bon, mino vidéo 1000 hein par jour do amobe khaji. Ya se veve kakare. Eh jijano veo ale. Ils ont les pommes à Nene yan le walo. Nene ya trole yo mena wa otenyi milliardaire. Ma trole yo mena wa on ya di kala soze rega. Wala ame ya kifin la sa e ya. Nene le wa. Ne me lo me filo, me le sos me faire rien. Me le sos me nu ya o ya gbodo de ya. Mi so nyuku me size mi ya. Alors que yento nyuma na be o ya kwata together mi ya. Mi so de kami ya. Haba me na mi. Haba me be haba. Eno kenje artiste ro sona fano. On Ento sono quoi artiste o sono nto o binaji oseme parce que ko be ane nkume video la kwese bo kuya ni ami yin quoi nya be le fan fanare et mettre la différence et croire artiste adomo na be le long chan avec le gogo chan anya be na c'est fini si sinon ngaso o ku mi size yo envie quand même hein hey belle tome zole nous oseme hein. Mio blow. Hein? Mio blow. Come on. Amoko la jono jo. Amoko jo video be. Nema wole kebe. Nema be nyamnyo. Se gbeje mi ngba yin banu ke. No do lo wo video po be. Nema wo ran le kipa nya be. Yin gba yin banu ke. Na me do video po ni yin gba yin banu ko. O ngba yin banu ko. Ronvi pro maso. Odolo na dosi bo mi trebli bo nene. Bon nuit ora. Ame dzi ke wa. Kome kome dzi ke wa. Hein? Kome dzi ke wa. Tsale defaletɔ ɖe mía mi le defale wɔn lo. Sɔria eye gbɔ zigidi dza nɔ kpea dzi ŋutɔ. Zigidi pro max dza nɔ kpea dzi ŋutɔ. Mi le se me alo zigidi pro max dza nɔ kpea dzi ŋutɔ. Mi le se me alo El Zoro. Hein 7 7 banu vrai vrai le fie la. O se me ne ŋgba le dzi ha tsã 20 ans tsã banu kpo la gba nyi. Eh ewo ewo ne be fan nya nyem do mélomane. Nya fan nyo to vo nya be fan o. Nya be fan wo l'ensemble. Be yo be yo kpata ti so yo do fan ɖeka. Me gblɔ na mi o. Nya fan o nya no fan nyo. Nya fan nyo nya ntɔ lo. O ma te lɔm nya be o ma te si be mi mi ennemi no wa. On fin la mi o. Ba mi mi ennemi na o. Ne ko be mi fin na Cristiano mi nye be ennemi enye ennemi na mi wa. Nene. Mais c'est bien. Nya be ya nya fin na buba. Donc la fin na nyam fin le gbede o. Nyam se na be ka chan. Ba mi ne ko be nya ao nene loyauté à cause de Bouba la fin na nyam fin le. Bouba no go ajre kuya kwa enye ko enemi chance de ka. Nene yan le wa. Nyame na nyukuro enemi e kolo nyebe enemi abe nyam nyuker pur alo abe ndasa we amenye nya wa no. Loyauté ŋutɔ définition ŋutɔ mi va cours na wo. Aw cours wa ala to se comme ya. Mi asɔ tableau va mi cours na wo mi défini na wo. Ala se comme o de. No la me ntia no me nti. Gbegbe va no nti. Nye va no nti. Nene o no na yo. Se me ya. Amene pe ngba jole baba jele va mi mi ji o. Mi mu hia mi o mi rester là-bas, mi supporter ni ba yinko. Nene o na ti se wa. Gbegbe tsa mi. Mi dina saunu. Abe de ke supporter na be fi artiste 1000. Aṣawo yẹn. Artiste de kọ́ la file. O de ka ate concert ọdún kí ma. Ya nyi fan artiste le wegbe. Ɛɛ komedi kɛ hɔn amewo dzina visibilité wɔn ne gbe fi gbaladzo fie. Nkɔ wɔn nyina fan na artiste ke artiste ke le zɛn ya o. Ye ame ko le zɛn gbo nyina fan na o. Visibilité ya ye. Sinon nya fan vrai vrai le. O me yina na visibilité tsɔ. O mu dzina ma kpɔ yewo tsɔ. Nya amewo ame yewo nya na nya million na nya gawo ba nyi kpɔ kpɔ. Mi ŋdɔ ko kpɔ. Fan vrai vrai wo ye ma. Ɔsɛmɛ ɛɛ nye be nɔ la be na ɛɛ ayi baptiste va na ye ga ɛna va na o ga le ko va na o ga le ko. Hein? Mi yɔ ble wolo mi se ya mi dzo kaba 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 banu ya bato ya ma tsrɔ̃ gbeɖe o. Sɛmɛ alo donc amoko amoko video be ɛɛ ne ma wɔ erreur le ke ya nya be mi ŋgba nyi banu ke o. Yeyi nɔ axɔ ke ne ma wɔ le glia dze nye miate wɔ ya kpɔ nu ya wɔ ɖa axɔ ke ne ma wɔ miate wɔ ya. Ha ne ma te ve fi 5 millions le xɔme nam nye kui be nya ye nya gblẽ entre nous nka me ɖe kpekpe ŋutɔ tsɔ ame baɖabaɖa ne mi nya me ɖea ne mi nyi banu vrai vrai mi ma dzra va séparer nye ku ne ma wɔ ɖe mi la be ah ame yiwo wa wɔ axɔ ke ne ma wɔ o fia mi fia mi dzra séparer be se be va wɔ adze ku ne ma le possible o ɖe nya nye mle nene o je ne suis pas comme ça ne ma ŋutɔ nye kui ŋutɔ mianɔ miabe nu ɛɛ yese mi alo nene koe ne o va gblɔ ame ɖe be nya ame ɖe be ghetto ame aɖeke ŋgbena zi ɖeka be ghetto o ya nyɔ wa amewo lo adze nye miawo yo parce que ame ko wa nu ba ame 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 ko dona dzra ame mea ame nɔ tɔna exlɔ ɖeka be nyɔ wu nɔvia be ya nya me nyuie kusu be na aa nya no no do yin bɔs be na gbam zuna me zi ɖeka no va zu nya boŋ o kafu nɔvi nyea mfil na sɔwo. Parce que va le gblɔ nya vivi yia ne mva ne mva ne ŋlɔ message ɖe na wa o dze gblɔe. Banuɔ nya fi ke le nya nyigba le nuɔ mo. Nye se me alo. Bɔn na me ɖe na me ɖe na me ɖe ame ɖe gbedzi la gbe jouer jeu kpɔa mi la ɖe to le banu me. Mi ŋutu na fɛn na mo vɔ la to le banu me. Fi a cœur pur wo be nue. Mi ŋgba ŋlɔ bo le 12 le 12 a marché propre. Lui agité comme e wa lo. Le 12 marché propre agité agité comme ŋutɔ nya nɔ sia me. Nye ŋutɔ me dza nɔ asia me le 12, marché propre me dza nɔ asia me. Mi le se me alo míakplɔ asia me, mía Togoa mía tɔe. Egblẽ o, enyo o, mía tɔe. Ese mea? Ɛɛ, amewo be nɔ dza ɖe axɔ vɔa, womɔna ŋukpe na wo. Ese mea? Mama kpo yɔ nɛ. Míawo mí la kplɔe. Mí le asi me, míakplɔ asia me na maviwo. Ese mea alo? Ɛɛ, nume yiwo tsɔ ne yaxɔ me la be, e, egbea amewo ɖo va si me lo, gbɔnu va si me lo. Dzidzɔ, wotsɔ la fi ɖo mía ŋuti kɔa. Mi le se mea alo? Donc, mi ŋgba ŋlɔ be mardia, azã le Banu Plaza ville o. Hein? Ezawo le funu soko soko. Hein? Musulmanwo ɖuna ayimɔlu ŋutɔ. Donc ayimɔlu ya nɔ funu gbogbo ɖe. Mi le se mea alo? Ayimɔlu carton carton. Nye ŋutɔ ŋdza nɔ funu. Le se mea? Ŋdza lé agban gã ɖe. Ne musulman ɖe ƒle mɔlua, manɔ maku viɖe ŋutɔ kɔ ɖe agban gã me. Masɔ va na Dewi gengo. Oh, aɖuna, oh, anɔ alɛz le zɔn me soko. Agban yɛ bi ɖe dzi. Se mea? Ava do dzaba sɔ akla. Mablo ma. Hein? Donc, ayi wọn afanu nye o. Yam le defale, mle rɔni vi ɖe. Mi le se mea lo. Eya fi ne mi dzoa, míatrɔ va yi hotel. Ma be dan lɔ vi ɖe, ma se reposer. Ne se reposer soko ninia, ma trɔ afɔn. Se mea lo, anɔ swag. Ne nɔ swag mea, ebɔ tii. Kadre. Oh, ablo ma. Mbe wole dza nɔ gblɔ nyanye so 1er janvier yi kaka 31 décembre. Eyi zomble o. Ɛɛ. Enyanye la. Enyanye la. Ɛɛ enyanye kpo mi la gblɔ. Mi gbe mi lɔ nyanye kpo mi la gblɔ. Ɛɛ ɔwɔ le tɔna mo be ghetto yi va le do un amewo me des villageois. Be un mi nyɛ no kura be un a. Ke ŋpo na nya be xawo le ba le nye me efe mi tuna na ma. Kpɔ nu yɛ ɔɖa. Be be nu ya. Nya te ƒo ɖi. Mi sɔ be na banu le nya nu ya. Banu vrai vrai le nya nu sia. Ah faux we wana faux we wana nu jeu. Wala dzo kekem. Wa ekwa efe me ke mi le dzia. Hein 2024 ya. Hein banu fe ko kpata la dzo. 2025 ka nyi eya nyi banu pure de quoi. Egɔme game a tɔ ɖo ɖea comédie ma gana nyi ko. Ese me alo. Voa 2025 année de be nyia année gã be nyina banu. Donc ami la de fe ko dzo le ba tɔ me king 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 king. Ayigbe de mbere mewo dege le mɔ dzi pio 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 fi míado gbe dzi. Mi la ɖe mi dzo keŋkeŋ gbe míado terre promise dzi parce que azã ke le funa mi ŋutɔ la participer azã o. Ese me alo vrai banuwo ŋɖe kpete dzɔ la na anyi kpoe wala gba na anyi fo wala fo ya vutukui ɖe kpɔ la dzo vrai wa ŋɖe kpete dzɔ la gba na anyi. Ɛɛ mablo ŋte zɔn amea la ŋte zɔn amea leke ne nyi banu kpa ɖe ela be dzivo aɖe ya efo la edzime aɖe ela fa nɛ nene tale nya nya ŋdɔ ble mo lo ne mpa ŋdɔ ne ve wa yɔ mbe tsale o egbe apa nya wa etrɔ Finland kaka ɖe egɔme mi nya be aa ŋwɔrɛ na ŋwɔrɛ ɖe ame ɖe ɔsɛ mɛ alo fia nye ŋutɔ mi biana pardon le la la nye me ɔsɛ mɛ ɛɛ nene nya nya ne wɔna nya kpɛ ŋgblɔ zi ɖeka si be ma gblɔ ne kpɛ ma vo kɔ tsale enu ya ko wɔna ma vem lo o tsa le o tsa gblɔ nam nene ɔsɛ mɛ alo nene wo nɔnɔ ye wɔn venaviwo nɔnɔ nɔnɔ agbe wɔn venaviwo wo kana se sugbɔ ɔsɛ mɛ alo ɛɛ ne be nyina wɔn sinon wa nya nye ŋgblɔ be ame ɖe kpe ŋgbasi ame ɖe kpe be ha lo nye ŋutɔ ƒona nya be hawo le kioski nye kuteƒewo lo banu plage avia ŋu ƒona ha nye le funu tɔtsɔ lo nya be hawo ko ƒona lo wa vɔ mi ma yina banu banu ŋgblɔ nya ɖe kpo ŋutɔ mi dza pa na amewo be ɔdza mettre de division nva nva démasquer mi vɔ wa démasquer mi le game me amewo dzesi mi vɔ mi le pachete hypocrite o ke mia via tura fɛ na se mo bo no zɔn artiste ɖe aɖe. Ke mi tura fɛ na se mo bo no zɔn artiste wa ɖe. Hein? Me diviser mi le maître wa. Hein? Fulani abɔgɔnglɔ. Hein? Ke eh lia mlo mlo clip Black Tees le clip me on mon kume kplɔ wa ton Black Tees nkete me le clip nye me. Me division wa. Nye ma te gbɔ nu wa. Connerie gen wa ya. Eh, mle te me nɔntɔ lo. Kpɔ, eh, si be ŋda ɖo dzi dɔ la. Mi la se wo le dɔ yi kɔndzi be edzi le ve wo. Wo le dɔ yi kɔndzi. Kɔ va ku o. Awɔ, va ku le kɔ. Wala nɔ agbo la do zogbɔn nɔ. Ah, zogbɔn ke ɖevi de 6 mois sɔ nu zogbɔn. Wala ku zogbɔn ne ba ma te nu ni o. Aglan nɔ gbadza va wala be zogbɔn sugbɔ wo nu. Wala be yɔ fovi zogbɔn me sugbɔ ɖe me ɖevi fɛn be zogbɔn ko ye be o esugbɔ enu yi ke me le kpɔm le afi ma ghetto le nye wu ge. No se kɔ yɛlɛ kɔ vɔn na Nje zontɔ lo. Eye no se kɔ yi kɔ fɔn na kɛ atsi ame ma vo daba. Ŋu Kpɔle gede tɔwo ɖo ame adoe ame nyakpo mi le gblɔ so ŋde follow. Miawɔ nya to vi de. Go. Hey. Sogo.